Je me sens coupable d'avoir assassiné mon double dans le ventre de ma mère et de l'avoir mangé. Je me sens coupable d'avoir attenté à mon entité vitale en ayant tenté de me pendre avec mon cordon ombilical. Je me sens coupable d'avoir offensé et souillé la lumière du jour en essayant de me débarrasser du liquide amniotique qui recouvrait mes yeux la première fois où j'ai voulu voir où j'en étais. Je me sens coupable d'avoir méprisé tous ces petits barbares débiles, insensibles, insipides et minables qui couraient après en ballon dans les cours de récréation. Je me sens coupable d'avoir continué à les mépriser beaucoup plus tard encore alors qu'ils étaient devenus déjà des banquiers, des juges, des dealers, des épiciers, des fonctionnaires, des proxénètes, des évêques ou des chimpanzés névropathes. Je me sens coupable d'avoir été dans une vie antérieure l'une de ces charmantes petites créatures que l'on rencontre au fond des bouteilles de mezcal et d'en ressentir à tout jamais un sentiment mélancolique de paradis perdu. Je me sens coupable d'être tombé d'un tabouret de bar dans un palace pour vieilles dames déguisées en rockstar, après avoir éclusé 7 bouteilles de Dom P67 dans le seul but d'obtenir des notes de frais à déduire de mes impôts. Je me sens coupable d'avoir arrêté de picoler. Alors qu'il y a des milliers d'envapés qui continuent chaque année à souffrir d'une cirrhose ou d'un cancer du foie. De même que je me sens coupable d'avoir arrêté de fumer, alors qu'il y a chaque année des milliers d'embrumés qui continuent de souffrir pour les mêmes raisons. Et je me sens aussi coupable d'être tombé de cénobite en anachorète et d'avoir arrêté de partouzer. Alors qu'il y a des milliers d'obsédés qui continuent chaque année à souffrir d'un claquage de la bite ou d'un durillon du clitoris.
Je me sens coupable d'être né français, de parents français, d'arrière, arrière, etc., grands-parents français, dans un pays où les indigènes, pendant l'occupation allemande, écrivirent un si grand nombre de lettres de dénonciation que les nazis les plus compétents et les mieux expérimentés en matière de cruauté et de crimes contre l'humanité en furent stupéfaits, et même un peu jaloux. Je me sens coupable de pouvoir affirmer qu'aujourd'hui, ce genre de pratique de délation typiquement française est toujours en usage. Je me sens coupable d'imaginer la tête laborieuse de certains de mes voisins, de certains de mes proches, de certaines de mes connaissances, appliquées à écrire consciencieusement ce genre de chef-d'œuvre de l'anonymat. Je me sens coupable d'avoir une gueule à être dénoncée. Je me sens coupable de garder mes lunettes noires de vagabond solitaire. Alors que la majorité de mes très chers compatriotes ont choisi de remettre leurs vieilles lunettes roses, à travers lesquelles on peut voir les pitreries masturbatoires de la sociale, en train de chanter « C'est la turlute finale ». Je me sens coupable de ne pas être mort le 30 septembre 1955, un peu après 17h40, au volant du Spider Porsche 550 qui percuta le coupé-fort de M. Donald Turnipseed. Je me sens coupable d'avoir commencé d'arrêter de respirer. Alors qu'il y a quelques 6 milliards de joyeux fêtards crapoteux qui continuent de se battre entre eux,
et de s'accrocher à leur petite part de néant.